Assalamualaikum Teh. Saya mau beli obat batuk untuk saya. Waalaikumsalam. Iya, silakan Teh. Sebelumnya saya izin bertanya ya, Teteh udah mengalami batuk berapa lama? Terus batuknya ada dahaknya apa enggak? Sudah seminggu Teh, makin lama makin sakit batuknya. Oh, berarti batuk kering ya? Iya nih Teh, emang lagi musimnya ya, banyak yang kena flu sama batuk juga. Kalau Teteh ingat nggak kenapa kok bisa kena batuk? Udah seminggu lagi ya? Oh iya, saya sering minum teh kemasan yang dijual di depan sekolah. Terus pulang sekolah juga saya kehujanan. Oh, Teteh juga sempat kehujanan. Terus Teteh mengalami gejala flu nggak? Kayak hidungnya mampet gitu, susah nafas. Iya, tapi sekarang tinggal batuknya yang belum sembuh. Oh, berarti udah nggak ngerasa flu, tapi masih batuk gitu ya? Batuknya sakit ya Teh? Nah, ini ya Teh obatnya untuk batuk. Di sini saya tulis ya Teh, sehari 3 kali. Jadi Teteh bisa minum ini pagi, siang, sama sore atau malam juga nggak apa-apa. Ini bisa diminum setelah atau sebelum Teteh makan juga nggak apa-apa ya. Terus di dalamnya ini ada sendoknya Teh, jadi pakai sendok yang dari sini aja ya. Nah, setelah saya kasih tahu, Teteh udah ngerti kan cara pakainya. Terus obat ini juga memiliki efek samping yang Teteh nggak usah kaget ya. Jadi efek sampingnya itu bisa pusing, bisa mual, terus sama mengantuk. Jadi disarankan setelah minum obat ini, Teteh jangan bawa motor dulu. Jadi tunggu ngantuknya hilang baru deh bawa motor. Teh untuk obat ini kalau misalnya Teteh punya adik atau keponakan yang umurnya di bawah 12 tahun, jangan dikasih obat ini ya. Udah gitu untuk sementara waktu Teteh jangan konsumsi. Untuk pantangan makanan itu sebaiknya dijauhi dulu ya Teh, yang berminyak-minyak kayak gorengan. Terus seblak itu nanti dulu ya Teh. Terus untuk es yang dijual atau teh kemasan itu sebaiknya berhenti dulu ya Teh, karena itu tuh bisa bikin gatal tenggorokan, nanti batuknya nggak sembuh-sembuh. Yaudah, segitu aja. Oh gitu, baik Teh, saya mengerti. Makasih ya. Sama-sama.